Alors,ဒီနေ့ပြောမယ့် topic က lung cancer prevention နဲ့ management ဆိုတော့ဒီ agenda ကတော့ပထမဦးဆုံး lung cancer ကိုဘာတွေကဖြစ်စေလဲကိုအဓိကပြောရမှာပေါ့နော်ပြီးတော့အဲ့ဒီ risk factor တွေကိုသိပြီးတဲ့နောက်မှာကိုကဆရာဝန် provider တယောက်အနေနဲ့ဘယ်လိုကိုလူနာတွေကို educate လုပ်မလဲဘယ်လို screen လုပ်မလဲဒီဘယ်လို prevention လုပ်မလဲပေါ့နော်lung cancer ကို prevention လုံးဝ prevent လုပ်လို့တော့မရဘူးပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့cost တွေအများကြီးရှိတယ်ပြီးတော့ကျွန်တော် lung cancer screening tool အကြောင်းနည်းနည်းလေးပြောပါမယ်ဒီနေ့ topic မှာ cover မဖြစ်တဲ့ topic တွေကတော့pulmonary nodule ကိုဘယ်လို approach လုပ်မလဲဒါကတစ်ခုပေါ့နော်ပြီးတော့diagnostic modality ဘာတွေရှိသလဲဘယ်လို treat လုပ်မလဲဟုတ်လား depending on staging အဲ့ဒါတွေကတော့ကျွန်တော်မပြောပါတော့ဘူးပေါ့နော်အဓိကတော့ကိုက risk factor ကို identify လုပ်ပေါ့အဲ့တော့ပထမဆုံးက what cause lung cancer ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီလိုခွဲလိုက်ပါတယ်the most common cause of lung cancer in globally ကတော့ smoking ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာ different type of ပြီးတော့ occupational ဒီ risk factor တွေအကြောင်းနည်းနည်းပြောပါမယ်ပြီးရင် environmental ကိုနေတဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာဒီမှာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင် smoke တို့ everywhere မှာပါဒီပေါ့ fire wood burning ဒီ smoke အဲ့ဒီအကြောင်းလေးရယ် now chronic medical condition မှာအဓိက chronic lung condition တွေကကြောင်းနည်းနည်းပြောရင်ပြီးတော့ genetic ပေါ့နော်ဒီလိုကျွန်တော် topic ကိုလို့ခွဲလိုက်တယ်အဲ့တော့ the focus ကတော့ lung cancer မှာဒီအဓိကတော့ smoking ပါပဲအဲ့တော့ smoking နဲ့ပတ်သက်လို့ဗာသိတင်လဲဆိုကျွန်တော်တို့ provider ဆရာဝန်တွေနဲ့ကတော့ဒီဆေးလိပ်တောက်တဲ့လူတွေက lifetime risk ကဆေးလိပ်မတောက်တဲ့လူတွေဆိုင်တော့ they have a 30% increased risk to have a lung cancer ပေါ့နော် versus 1% or less in a non-smoker ဒါတော့အကြမ်းမြင်ဒီလောက်သိလို့ရရင်ဒီလူနာတွေကိုပြောလို့ရတယ်ပေါ့နော်လူနာကိုကဒီ6လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဆေးလိပ်မတောက်လို့အသေးစိတ်တွေကတော့အများကြီးပဲဒါပေမဲ့ဟလာဘယ်ချိန်မှာဒီ onset of smoking တို့နောက်တစ်ခုက unfilter cigarette သုံးတဲ့လူနဲ့ filter cigarette သုံးတဲ့လူနဲ့နည်းနည်းလေးတော့ကွာပါတယ်ဒါပေမဲ့ risk ကတော့ရှိရပေါ့နော်ကျွန်တော် provider တွေအများဆုံးရတဲ့ question လေးရှိရပေါ့နော်ဒါကဒီ audience ထဲမှာလဲကိုညီတွေညီမတွေအကိုတွေညီမတွေဒီမေးခွန်းတွေကတွေ့ပြီးသားဖြစ်မှာပါဟုတ်လားပထမ question က if you smoke for many years and quit at age 70 is the risk of lung cancer reduced after quit smoking ဟုတ်လားအဲ့ဒီမေးခွန်းတွေရှိတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်အခုတစ်ခုချင်းစီကိုနည်းနည်းချင်းဖြည့်ဝပေးလိုက်မယ်အဲ့ဒါလေးတွေနည်းနည်းမှတ်ထားလိုက်ပေါ့နော်ဆိုတော့ဆေးလိပ်တောက်တဲ့လူတွေက even though they quit if they quit smoking lung cancer risk is reduced about 20 to 90% even within the first 5 years 5 years နောက်ပိုင်းမှာ risk reduction ကတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျလာပါတော့ if you quit smoking for 15 years ဆိုလို့ရှိရင် risk reduction ကဆေးလိပ်ဆက်တောက်တဲ့လူထက်ဆလို့ရှိရင် about 90% reduce ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘယ်အသက်အရွယ်မဆိုဒီကိုကတော့ smoking cessation ကို recommend လုပ်တင်တယ်နော်ဆိုတော့ပြောရမှာ if you quit for 15 years the risk of getting lung cancer is reduced by 90%. No? Otherwise, if you continue to smoke, your risk of getting lung cancer is 30 times higher than the non-smoker. No? Second question, I quit many years ago, like 30 years ago.
do I still have an increased risk of lung cancer at this time? So,ပြောတာတော့ ex-smoker ပေါ့ ex-smoker တွေက even though you quit smoking, you will always have a higher risk for lung cancer if we compare to never smoker. ဒါပေမဲ့လို့ your risk of getting lung cancer is less compared to active smoker. So,ပြောချင်တာ there is always a advantage to talk about smoking cessation. How about next question? How about cutting down the amount of cigarette? Does it help in reducing the risk of lung cancer? So the children, they cannot quit smoking. They say, okay, I smoke about a pack a day, and I'm cutting down half a pack a day. So well, does it help at all? Yes. Not as good as when you completely quit smoking. That means it still helps, but no? So patient will congratulate Lobby. You better, you know, or set be completely quit local drug go or job no? Another question. I am a secondhand smoker. Am I at risk for lung cancer? Appear, yes. Even if you don't smoke, if you're exposed to cigarette smoke, you will have a higher risk for lung cancer, but not as bad as active smoker. So even secondhand smoking ma level lung cancer risk ka shi de. That meant percentage and number ဘယ်လောက် percentage increase ဖြစ်တယ်လို့တော့ကိုကျွန်တော်တို့မသိဘူးပေါ့နော်အဲ့ဒီ number တော့မရှိဘူးအကြမ်းမြင်တချို့ study တွေကဘာပြောလဲဆိုတော့သူက relative risk of 1.2 တဲ့ relative risk of 1.2 ဆိုတာက relative risk 1ဆိုလို့ရှိရင်ဒါ equal chance ပေါ့နော်lung cancer ရဖို့မရဖို့ 1.2 ဆိုတော့က they have a 20% increase compared to non-smoker ဟုတ်လား to get lung cancer. Second question, if I smoke, I don't smoke cigarette, I smoke cigar, that is pipe, no? Yes, they have an increased risk, but cigarette smoke allowed to drop, so they have a lower risk than active cigarette smoking. How about marijuana use solution? Marijuana no? Marijuana use we thought it will it's increase the risk. We don't have a good data to prove that. So now about everything we talk about inflammatory or agent lungs will expose situation it increase the risk for lung cancer no? So that smoking jump no summary solution no smoker 30% lifetime risk compared to less than 1% for non-smoker. When you look at the environmental demolition, sign risk solution, asbestos exposure asbestos break or insulation or edema, material or fiberglass asbestos. Edema amphiboles for risk auto mechanic insulation in loaded. Edema risk asbestos. Yes, you have a risk. Dabi mellow asbestos exposed pion to
or risk at the if there is evidence of pleural pulmonary disease, which is pleural plaque pulmonary fibrosis, scarring now who are at the same time any patient active smoker, ex-smoker solution, any risk of lung cancer increased dramatically. That asbestos net patelo. Not the environment radon exposure. So radon everywhere radon another environmental biomass fuel the wood burning stove to hincheta fossil fuel heating, cooking, you name it. The smoke shoe the lung cancer risk the answer yes, they have about lifetime risk about 20% times higher than person who doesn't have exposure. So 20% risk this is something who go education pay. Now, how about air pollution? Air pollution as the car exhaust diesel fuel diesel exhaust the lung cancer contribution the SAM or observation study they might do it. Risk we don't have the number as of right now. Now the air pollution lung cancer contribute the risk smoking it's very, very small, so not that significant. Other risk factor solution radiation therapy, cancer, breast cancer, lymphoma, inflammatory interstitial lung disease genetic. The choke chemo patient, radiation, lymphoma radiation, they are at increased risk for lung cancer. Relative risk about 2.5. 2.5 so one solution that equal chance for so they're very higher risk for lung cancer, especially any person if that person smoke at the same time, so risk now the inflammatory interstitial lung disease COPD pulmonary fibrosis sarcoidosis chronic lung condition lung cancer risk increase not as bad as person who smokes cigarette. Right? How about genetic? Genetic history do you have a history of lung cancer in the first degree relatives so and the genetic marker first degree relative lung cancer especially diagnosis young age solution the the relative risk 1.8% 1.0 they're 80% more likely than non-smoker. Sorry, someone who doesn't have a history of lung cancer in the family. Now who are radon, all right? The radon are naturally occurring the unstable uranium to uranium 238 and the 226 everywhere the whole one so we can measure it
The two area radon measure low she miyagi do it or measure load the number the she upon. Radon the yam yari near money lotion and lung cancer risk increase pedal pure. Radon tiny high sheet one. So how Daro education drop lunary total they pure yarum low lieutenant to radon tiny the devices she there toပုံမှန်ကတော့ဟလာအမှအဲမှာဒီ less than 2.7 solution or safe ဖြစ်တယ်နော် so how dangerous is the radon solution or you can look at ဒါဥပမာပေါ့နော်ဟလာ radon ဟလာ x-ray radon level 0.5ဒါကိုမှာတိုင်းလိုက်လို့ရှိရင်ဟလာအဲ့ဒါကဒီတရက်ကို cigarette တစ်ခုဒီ graph လေးကတော့ဒါ educational ဟို idea ရအောင်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့တွန်းညီတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပြောတာပါအခုနောက်ပိုင်းမှာ everywhere မှာဟာ Amazon ကတော့အကုန်လုံးသိတော့ဒီ Amazon ရဲ့ဥပမာလေးပေါ့နော်ဒါ radon တိုင်းလို့ရတဲ့ဒီ portable device လေးပေါ့လားဆိုသူရဲ့ level ဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတော့စိတ်ဝင်စားရင်တော့ဝယ်ပြီးတိုင်းလို့ရတယ်ပေါ့နော်ကိုနေတဲ့နေရာမှာအဲ့တော့အခုပြောရတာတွေကတော့ဒါဟို risk factor တွေပေါ့နော်ဒီ lung cancer ကိုဖြစ်စေနိုင်တဲ့ risk factor တွေဆိုတော့ဒါတွေက history မှာမေးရမယ်ဒါတွေကို control လုပ်ရင် control လုပ်နိုင်ခဲ့လို့ရှိရင်တော့လေဒါ lung cancer incident ကိုကျစေတဲ့ risk ကိုနည်းစေတယ်ပေါ့နော်နောက်ထပ်ဆက်သွားမယ့် topic ကဟုတ်ပြီ now we know all the risk factor နဲ့သူရဲ့ risk ကဘယ်လောက် increase ဖြစ်တယ်ဆိုတာသိလို့ရှိရင် how do you prevent lung cancer and death so ဟိုဒီရှိတဲ့ risk factor တွေကို history မှာမေးတယ်ပြီးတော့ဒီကိုကeducation ပေးပြီးတော့ modify လုပ်တဲ့ exposure ကိုနည်းနိုင်သမျှနည်းအောင်ကိုကဒီ education နဲ့ဒီ patient နဲ့ discussion လုပ်ပေါ့နော် high risk patient တွေဟလာ smoker တွေဖြစ်တယ်သူရဲ့ risk factor တွေကကို modify လုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်ဟို smoking ကလည်းပြီးသွားပြီ ex smoker ဖြစ်တယ် number of years ကလည်းများတယ်ဆိုရင်တော့ဒီ patient ကဟလာ okay ဟို high risk for lung cancer ဆိုရင် we do the screening ပေါ့နော်အဲ့တော့ screening ရဲ့ purpose ကတော့ဒီ early detection ရဖို့ရယ်ပြီးတော့ treatment စတဲ့အခါမှာ early treatment ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီ survival ဟာလားက increase ဖြစ်တယ်ပေါ့ဆိုတော့ဟုတ်ပြီအခု now we know how to identify the risk factor နဲ့သူ့ရဲ့ဟာကိုသိပြီးတဲ့နောက်မှာအခုဆက်ပြီးတော့ဘယ်လို screen လုပ်မယ်ဆိုတာကိုဆက်ပြောရမှာပေါ့နော်ဒါအခုကျွန်တော် data တွေတော့အများကြီးမပြောပါတော့ဘူးဟိုဒီ practical day to day ဟာလာ clinical practice မှာ useful ဖြစ်မဲ့ဒီ information လေးတွေပဲအဓိကပေးသွားတာပေါ့အသေးစိတ်ဟာလာ study တွေပြတာတွေပါတော့ကျွန်တော်မလုပ်တော့ပါဘူးအဲ့တော့ lung cancer ကိုဘယ်လို screen လုပ်မလဲဆိုတော့ဒီမှာမျိုးရှိတယ်ပေါ့နော် chest x-ray သုံးပြီးတော့ screening လုပ်မလားဟာ sputum cytology လုပ်မလား CT chest with contrast နဲ့လုပ်မလား without contrast လားဒါမှမဟုတ် low dose CT chest ပတ်ရှိရပေါ့ဆိုတော့အဲ့ဒါတွေကိုဒါအများတန်းဒီ practice မှာတွေ့ရတာကို test တစ်ခုကို okay screen လုပ်ပေးပါ lung cancer ဆိုရင်ဘာကို order လုပ်မှာလဲဟုတ်လားဆိုတော့အဖြေကတော့ဒီ low dose chest CT ဖြစ်ပါတယ်တဲ့နော်ဟို chest x-ray ကလည်းကျွန်တော်တို့မသုံးပါဘူး lung cancer screening မှာ sputum cytology လည်းမသုံးဘူး CT chest အနေနဲ့သုံးလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ radiation risk ကို short ကျင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ကျွန်တော်တို့ order လုပ်ရင် low dose CT chest without contrast ကို order လုပ်ပါတယ်
lung cancer screening ကတစ်မျိုးပဲရှိတယ်ဒီဖြင့်cancer တွေနဲ့မတူတာသူ့မှာဒီ CT တစ်ခုပဲရှိတယ် chest x-ray လည်းမဟုတ်ဘူးကြွေကိုယ့်ရဲ့ patient ကဒီ high risk patient ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးလဲage ကလည်း appropriate ဖြစ်တယ် smoking risk factor တွေလည်းရှိရဆိုရင် screen လုပ်ပါတယ် current lung cancer screening guideline က only based on smoking risk factor ဖြစ်တယ်ကျန်တဲ့ the environmental တို့ occupational ဘာတွေပေါ်မူတည်ပြီးတော့ screening guideline မရှိပါဘူးเนาะအဲ့တော့ screen လုပ်လို့ရှိရင်there is a potential benefit and harm ဆိုပြီးရှိတယ်เนาะ benefit ကတော့ screen လုပ်လို့ကိုယ်က cancer တွေ့မယ်ဆိုရင်ကို treat လုပ်နိုင်တယ်ဆိုတော့ early treatment နဲ့ survival ကို increase ဖြစ်စေတယ် at the same time မှာပဲဒီမကောင်းတဲ့ချက်တွေကဘာတွေလဲဆိုတော့က lung cancer ကို CT နဲ့ရိုက်ပြီးတော့ screen လုပ်လို့ရှိရင်ကိုဒီတွေ့တဲ့ abnormal finding တွေအကုန်လုံးက lung cancer မဟုတ်ပါဘူးဘာတွေတွေ့လဲဆိုတော့ a lot of small pulmonary nodule most of them are သူက benign nodule တွေဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့patient ကလည်း stress out ဖြစ်တယ်ဟုတ်လား anxiety တွေရမအိပ်နိုင်ဘူးဖြစ် biopsy လုပ်ချင်တယ်ပြောတော့ biopsy လုပ်တဲ့ခါကျတော့အဲ့ဒီမှာ complication တွေဝင်ပြီးတော့ပြဿနာတွေတက် morbidity တက်နိုင်တယ်ပေါ့နော်တချို့ condition တွေကတော့ life threatening တော့ဖြစ်နိုင်တဲ့ situation တွေရှိတယ်ဟုတ်လားနောက်တစ်ခုကဒီ nodule pulmonary nodule တွေ့လို့လဲfollow up CT scan တွေရိုင်းနဲ့ဟုတ်လားတချို့ဆိုလို့ရှိရင် CT scan ဒီ10ခုလောက်ဟုတ်လားအများကြီးရိုက်ဖြစ်တဲ့အခါမှာ unnecessary radiation exposure ရတယ်ပေါ့နော် at the end မှာဘာဖြစ်လဲဆိုတော့the nodule က it turned out to be a benign ပေါ့နော်နောက်တစ်ခုကကြတော့ overdiagnosis ကဘာကိုပြောရလဲဆိုတော့ it is a lung cancer ပဲဒါပေမဲ့လို့ဒီဥမာဖြစ် patient အသက် age ကဟလာ85ပေါ့နော်lung cancer CT ရိုက်လိုက်တော့ nodule တွေ့တယ်တွေ့ခါမှာဟလာ treatment ဒီလို patient တွေကြတော့သူက lung cancer by nature က it's a very slow growing tumor ဆိုတော့ it will take years to affect patient's health ဆိုအဲ့ဒီအချိန်ခါမှာ patient က age ကလည်း advanced age ဖြစ်နေပြီ treatment ယူပြန်တော့လည်း side effect တွေကလည်းမခံနိုင်ဘူးဆိုတော့ now lung cancer itself ကလည်းpatient ရဲ့ mortality ကိုမတက်စေဘူးအဲ့ဒီအသက်အရွယ်လောက်မှာဆိုတော့ diagnosis of lung cancer in advanced age group ကmortality benefit မရှိဘူးအဲ့ဒါကို overdiagnosis လို့ပြောတာပေါ့နော်အဲ့တော့ how do we is there any guideline for lung cancer screening right so ဒီမှာ society တွေအများကြီးရှိတယ် US မှာဆိုရင်ဒီ US Preventive Service Task Force ကနေပြီးတော့ USPDTF လို့ခေါ်တဲ့သူကနေ recommend လုပ်ထားတဲ့ guideline ရှိတယ်ဒီဖြင့် guideline ဒီဖြင့် society တွေအမှ American College of Chest Physicians တွေ recommend လုပ်တာရှိတယ် now American Society of Clinical Oncology ဒါမှမဟုတ် Canadian Task Force ကနေ recommend လုပ်ထားတဲ့ guideline တွေရှိတယ် they are more or less similar တစ်ခုနဲ့တစ်ခုတူတူပဲနည်းနည်းပဲ age limit လေးနည်းနည်းကွာသွားတယ်ဒီတချို့က 55 age 55ကနေစပြီးတော့ screening လုပ်တယ်ဒီ2021နောက်ဆုံးအဲ့ဒီ USPDTF က recommend လုပ်တာတော့ age limit ကိုအရင်က55ကနေအခု age 50 high risk patient တွေမှာ age 50ကနေပြီးတော့စပြီးတော့ screening လုပ်ဖို့အတွက်သူတို့က recommend လုပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီဖြင့်ဟလာACCP ကတော့ age 55ကနေစတယ် now သူ့ရဲ့ criteria အဲ့မှာပြောတဲ့အတိုင်း patient က either active smoker ဒါမှမဟုတ်ရင်
ex-smoker who quit less than 15 years ago. Now we are at least 20 pack years. That person is in a high risk category for getting lung cancer. So we are at the starting from the age of 50, we recommend screening with low dose CT scan. So this is the only guideline we have everywhere. H or beginning HR very fit concept to do that. The reason for at that system yet the Eddie after H80 life expectancy shorter period lung cancer diagnosis or survival affirm so we recommend low or age cutoff H80 the current guideline for screening with CT scan. The pulmonary CT pulmonary next step information to share like that. Fletcher Society the organization to push it to Radiology Society the any group they look at many CT scan risk benefit for guideline like that one. Pulmonary the CT no below approach so that recommendation like that follow pulmonary no drain. Education share like that. Do I solid nodule subsolid nodule so we are low risk to high risk and below approach nodule to multiple nodules below approach so the guideline to recommend so detail of your Babylon the guideline depending on the stages of patient specialty or follow up the referral local Luria major not X-ray radiation exposure the CTI and the radiation how bad it is the information in national share line. So radiation exposure body affected the absorption tissue body tissue SI unit SV severe unit so idea everywhere we have a radiation in the ground and environmental exposure we have about 2 to 3 milli SV unit that everyone has exposure worldwide got 2.4 milli SV units here. So very low risk radiation exposure more than 100 solution or the increased risk for cancer. To get an idea, X-ray the radiation exposure in my chest X-ray the 0.1 milli SV CT the abdominal CT 10 milli SV
the environmental exposure are only 3 bon. So the number the X-ray to Kuyalo Shin allow safe hidden people, we can see it here. Right? So low-dose CT scan, yeah, when low-dose CT scan your exposure at 1 milli SV per year. Chest X-ray at 0.1, so says all regular CT yeah, 7 milli SV here. Again, the comparison dose go or information education in general share like that. So the government recommend look safety cut off the 100 milli SVR. The high net kuma to X-ray to Kusutimara 0.2 lower. So the message is generally CT scan, low-dose CT scan is very safe. General presentation are good as well. Don't allow bear. Shipare are good. Yeah, your questions and answer. General, I will take the question. Right. Hello, sir. Yeah. Sir, who general Jabura, early lung cancer, early diagnosis, early treatment. So to get Pialas. Hello, percentage. Hobby. Any topic I would not pay like me. I mean, me good not pay like me. The two stage network, the clinical staging, the pathological staging, stage 1, 2, 3, 4, mama. Or TNM staging, so that she did really. So short answer to your question are early stage yes. Treatment is curative treatment, no? Either definitive surgery, the SBRT, no? Stereotactic radiation, the focal radiation therapy, or curative achievement yara. Yaro early cancer detection I have another question here. Asbestos related lung injury. Well, asbestos most of the time are asymptomatic some patients who had asbestos exposure, they have either pleural involvement or the lung involvement or pleural pulmonary disease pulmonary fibrosis the pleural plaque calcification pleural plaque pleural they are at high risk for lung cancer as well as high risk for mesothelioma. Especially through smoke through a risk so smoke the mesothelioma lung cancer high risk screen low dose CT screen low again, Sarah screening load the camera one, Sarah Ba me Konia Yichi Alamati Uma Lunaga Tuga lung cancer high risk pede one of the Johnson to cancer treatment and I want to treatment using solution Sarah screening cello lung beyond the child Sarah practice man the lung cancer screening low my candidate IEG and share below young. Thank you. Nuclear low me was. Yeah, Javilambi. Lung cancer screening the
ကျွန်တော်ပထမ low dose CT နဲ့အဲ့ဒီ guideline မှာပြန်ဖတ်ကြည့်လို့ရှိရင်သူတို့ပြောတယ်လေဒီ active smoker သို့မဟုတ်ရင် ex-smoker who smoked for 20 pack years အဲ့ history ဓာတ်တွေမေးရမှာပေါ့နော်ပြီးတော့ဒီ ex-smoker ဆိုလဲ quit less than 15 years ဆိုလို့ရှိရင် now age ကလည်း minimum 50 year ပေါ့နော်အဲ့ဒီဟာရောက်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီ criteria တွေနဲ့ပြည့်စုံနေဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟာ provider အနေနဲ့က okay မင်းက smoker တော့မဟုတ်ရင် ex smoker ဖြစ်တယ်အသက်ကလည်း50ငါတို့ကတော့ဟာ high risk တွေပါတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ we recommend screening for lung cancer every year with low dose CT scan လို့ကိုပြောရတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါက that's how we screen it ဟုတ်လားအဲ့တော့နောက်ထပ် question က okay patient က okay ငါ screen မလုပ်ချင်ဘူး treatment လည်းမလုပ်ချင်ဘူးဆိုရင်ဥပမာဖြင့်အသက်က55နှစ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘာယောဂမှလည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တခု first of all patient မလုပ်ချင်တော့ကိုဘာမှလုပ်လို့မရဘူးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဟလာဒီ patient လည်းငယ်သေးတယ် screening မလုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီနောက်ဆုံး decision ကတော့ patient decision ပဲဒါပေမဲ့လို့ဟို provider အနေနဲ့ကတော့သူ့အုံနောက်သူ့ကောင်းထဲမှာဘာတွေတွေ့တယ်ဆိုတော့ကိုသိသင့်တာပေါ့နော်အဲ့တော့မင်းအသက်ဟလာအသက်55နှစ်နဲ့မင်းရဲ့ life expectancy ကမင်းယောဂလည်းမရှိဘူးဆိုရင်မင်းကျန်းကျန်းမာမာနေအသက်ဟလာ80 90နေခြင်းလည်းနေရမှာပေါ့နော် who knows အဲ့တော့ဘာဖြစ်လို့မင်းငါတို့ဒါတွေးလို့ရှိရင်စောစောတွေးလို့ရှိရင် we can save it ပေါ့နော်ဟိုနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်ခုနပြောမိသွားတာ lung cancer screening ကဒီ benefit ဖြစ်တယ်ဆိုတာကသူ study တွေအများကြီးကြည့်ပြီးတော့သူတို့ပြောတာဟို there is a number ဟိုဘယ်လောက် screen လုံးမှာသူက 1% ကိုဟို in order to save one death how many people do you need to screen ဆိုတော့မေးခွန်းလေးရှိတယ်အဲ့ဒီကောင်က I think they have to screen about 300 patients to save one patient from deathပေါ့နော်So one death will prevent local death. You need to screen about 300 patients ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခုနငယ်တဲ့ patient တော့လေဟို if I were the provider so you know I will ask ပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့ဟိုမစစ်ချင်ရတာလဲမင်းစောစောသိရင်ငါတို့ prevent လုပ်ရင်မင်းရဲ့ဟလာအကုန်လုံးဟိုကုပေးနိုင်တယ် life expectancy ကလည်းပုံမှန်ရနိုင်တယ်ဟိုပျောက်ရင်လည်းပျောက်သွားနိုင်တဲ့အခြေအနေမျိုးရှိတယ်လို့ကိုပြောမှာပေါ့နော်ကျွန်တော်သိချင်တာလေးတစ်ခုကဘာလို့ဆိုတော့ဟို radiology မှာကျွန်တော်တို့ဗမာနိုင်ငံမှာအတွေ့များတာကတော့ TV ပေါ့နော် TV နဲ့ကင်ဆာနဲ့ကဟို radiology နဲ့ကျွန်တော်တို့ဘယ်လိုခွဲလို့ရမလဲဆိုတာလေနောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ TV မှာexcessive မှာ suspect ဖြစ်နေရင်တချို့ကဒါ TV နဲ့ဖြစ်နိုင်ပါတယ်ကွာဆိုပြီးတော့ anti TV တွေတင်လိုက်တာဟာဆရာလမ်းကင်ဆာမှာtreatmentမှာဘယ်လိုများဆရာတို့အကျိုးသက်ရောက်မှုဖြစ်နိုင်လဲဒါမှန်လားပူဆိုးနိုင်လားအဲ့ဒါလေးတွေကျွန်တော်သိချင်ပါတယ်အဖြေကတော့ဒီ TB နဲ့ lung cancer က radiographic pattern ခွဲလို့ရလားဆိုတော့ well most of the time မှာတော့ဒီ radiographic finding တခုတည်းကိုကြည့်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ခွဲလို့တော့ပဲရမယ်เนาะဟိုရတာလည်းရှိတယ်ဆိုလိုတာကဥပမာဖြင့် lung cancer ကသူက very focalized တယ်မလားဟို either ဟို mass တော့မဟုတ်ရင် nodule ဖြစ်မယ်ဟို early stage ဆိုလို့ရှိရင်သူကတကယ်ဟို speculated သူ့ရဲ့ characteristic nodule ရှိတယ် radiologist တွေဖတ်လို့ရှိရင် they have to read it တယ်မလားဟို TB is ဟို infectious ဟို pathology ဆိုတော့သူကဒီ patient ကလည်း constitutional symptom ရှိမယ်ဟလာအမှ night sweat တို့ cough တို့ weight loss တို့ hemoptysis တို့သူရဲ့ exposure history တို့ဟုတ်ပြီလားနောက်ပြီးတော့ဒီ radiographic finding of TB ကလည်းပဲသူက infectious etiology ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ they have a different ဟို pattern ရှိရလေဥပမာဖြင့်ဟလာ multifocal involvement သူကဟို solitary မဟုတ်တော့ဘူး cavitation တွေရှိမယ် upper predominant ဟလာနောက်ဒီဖြင့်ဟလာဟို many 3 in bad pattern ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကြည့်လိုက်လို့ရှိရင်တော့ CT ကိုကြည့်လိုက်ရင်
okay သူရဲ့ history နဲ့ CT နှစ်ခုပေါင်းလိုက်ရင်ဒါအဖြစ် most likely infectious ပေါ့နော် TBL လို့တော့မပြော infectious ပေါ့ဟလားဒါမှမဟုတ်ရင်ဒီကောင်အဖြစ်ဟလာဒါဒီ lung cancer နဲ့ပို့တူတယ်ဆိုတာမျိုးတော့ clinical suspicion အထိတော့ကိုကဟိုစဉ်းစားလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ဘယ်နေရာမှာမဆို 100% တော့ဟလာ okay ဒါကြည့်ပြီးတော့ဒါ TB မဟုတ်ဘူးဒါ lung cancer ပဲ 100% လို့ကိုပြောလို့တော့မရဘူးပေါ့နော်နောက်ဆုံးတော့လည်းပဲဟိုဥမာဖြစ် lung cancer suspect ဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နောက်ဆုံးဟို last step ဟို final diagnosis ကတော့ we need a biopsy right အဲ့ဒီဟာက biopsy မရှိဘဲနဲ့ lung cancer diagnosis ကဘလို့မှပေးလို့မရဘူးနော် biopsy ဆိုတာဟို any type of different type of biopsy ပေါ့ situation မှာမူတည်ပြီးပေါ့နော်ဆိုတော့ဟိုနောက်တစ်ခုက TB ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဟလာ without the evidence of ဒါတော့ကိုယ့်ရဲ့ဟို geographic prevalence ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဟလာ local guideline နဲ့ preference ဟို treatment pattern လည်းနည်းနည်းတော့ကွာသွားတာပေါ့လေနော်ဒါပေမဲ့ဟလာ sputum culture နဲ့ AFP positivity နဲ့ဟလာအဲ့ဒါတွေလေးတော့ရရင်တော့လည်းပဲဒီ treatment ကို effective ဖြစ်တာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ကျေးဇူးပါဆရာဟုတ်ဆရာတို့ဆရာမတို့မိကုန်းလေးတွေရှိရင်လက်ထောင်ထားလို့ရပါတယ်ခင်ဗျာကျွန်တော်လက်ထောင်ဒီ raise hand လုပ်ပြီးတော့မိတဲ့ဆရာဆရာမတွေကိုဦးစားပေးပြီးတော့မေးသွားမှာပါဟိုတကယ်လို့ဒီဆရာတို့မရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဂျားထဲမှာဟိုဆရာကျော်စုထက်ကနေပြီးတော့ကြိုတင်ရရှိထားတဲ့မိကုန်းနဲ့ဒီ chat box ကမိကုန်းလေးတွေကိုကူညီမေးမြန်းပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဟုတ်အခုလောလောဆယ်ဟိုဆရာကျော်စုထက်မိကုန်းလေးတွေမေးလို့ရပါပြီခင်ဗျာဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ဆရာကျေးဇူးပါဆရာဆရာဟိုမိကုန်းတစ်ခုကတော့e-secret ရဲ့ risk ကဘယ်လိုမျိုးရှိလဲပေါ့နော်အဲ့ဒါတစ်ခုရှိတယ်ဟုတ်ဆရာအဲ့ဟာလေးရှိမှာတော့ e-secret က different သူက different agent သုံးတယ် reagent သုံးပြီးတော့ is a vaporizer ဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဟို we don't have enough data to say အဲ့ဒီ reagent ရဲ့ risk ပေါ့နော်ဟို to the lung ကဘယ်လောက်ရှိတယ်ဆိုတာဘယ်သူမှမသိပါဘူးနောက်တစ်ခုက product တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကလည်း reagent ကွာတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဒီဘယ်လိုခေါ်မလဲဟိုပြောရခက်တယ်ပေါ့နော်ဟို recommend လုပ်လားဆိုတော့က well ဟို put it that way ပေါ့နော်ဟို anything that will cause inflammation in the lung right အဲ့ဒါတော့ဒီ lung cancer ဟို any injury ဖြစ်စေနိုင်တဲ့ condition တွေ there is a risk for lung cancer e-cigarette risk for lung cancer က we don't have the data ဟုတ်ကျေးဇူးပါဆရာဟိုနောက်တစ်ခုကတော့ consolidation ကိုဟို identify မလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်ဘာ consolidation မှမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ frequency of low dose CT scan screening ဟိုဘယ်လောက် recommend လုပ်ပါလဲ frequency okay အဲ့ဒါဆိုရင်တော့ every year ပါ once a year ဟိုကျွန်တော် correct လုပ်ချင်တာကတော့ CT scan လုပ်လို့ရှိရင်ခုနဒါဦးဘာလို့မဟုတ်ကျွန်တော်ဟို correct လုပ်လိုက်တာပြောတဲ့ message ကိုconsolidation ဆိုတဲ့စကားလုံးဒီ it meant for pneumonia ပေါ့နော် different type of pneumonia ပြောတာအဲ့တော့ဟို lung cancer မှာဟို suspicious finding အခေါ်အဝါတော့သူတို့ either ဟို lung nodule ဟို or ဒါမှမဟုတ်လို့ရှိရင် mass ပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့ဆရာကျေးဇူးပါခုနပြောလို့ဆရာဒီ solid nodule ဒါမှမဟုတ်ရှင် mass ကိုတွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟောဟို biopsy လုပ်ဖို့အတွက် recommend လုပ်ပါ every time မှာကျွန်တော်တို့ကဒီ nodule တွေ့တယ် mass တွေ့တယ်သူ့ရဲ့ size ကလည်းဟလာဟို decent ဖြစ်တယ် decent ဆိုတာအကြမ်းမြင့်ဆိုရင်တော့လေ1 cm and above ပေါ့နော်ဟိုဆိုလို့ရှိရင်တော့ biopsy ယူသင့်တယ်ပေါ့နော်ဟိုမယူတဲ့ condition တွေကတော့ဒီဟိုဒီတွေ့တဲ့ mass ကဒီ stable in size for more than 2 years လို့ကိုက proof လုပ်နိုင်ရင်တော့ဟလာဟို benign ဖြစ်ဖို့များတယ်ပေါ့ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ cancer တွေအကုန်လုံးကတော့သူကတဖြည်းဖြည်းနဲ့တော့သူတို့ကြီးလာတာ grow ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကိုကဟလာလူတယောက်မှာ mass တစ်ခု okay ဟလာ1 cm mass တစ်ခုတွေ့တယ်အဲ့တော့နောက် question တစ်ခုကမင်းမှာ previous ဟလာ CT scan x-ray ရှိလားဆိုလူနာပြောတယ်ငါလွန်ခဲ့တဲ့3နှစ်တုန်းကငါနိုင်ငံခြားထွက်တုန်းကငါ CT scan ရိုက်ဖူးတယ်အဲ့တုန်းကအဲ့တော့အဲ့ဒါမင်းမှာရှိလားဆိုရှိတယ်ယူလာပြီးပြလိုက်တဲ့အခါကြည့်လိုက်တော့သူ့မှာအဲ့ဒီထဲကနေလွန်ခဲ့တဲ့3နှစ်ထဲကနေ the same size mass ရှိနေတယ်ဆိုတော့
ကိုကပြော okay min mask က3နှစ်ရှိပြီလုံးဝ grow မဖြစ်ဘူးအဲ့တော့ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ most likely it is not a cancer ဟုတ်ပြီလားအဲ့တော့ကိုကပြောလို့ရအဲ့လို condition တော့ maybe we can watch it တည်ရမလား CT scan နဲ့ every year ပဲဆက်လုပ်ပါအဲ့လိုကိုက recommend လုပ်ပေးလို့ရတာပေါ့အဲ့ဒီ information မရှိလို့ရှိရင်ပထမဦးဆုံးဟလာ CT scan ရိုက်တယ်အဲ့ဒီ1 cm speculated mass ဆိုလို့ရှိရင်တော့ biopsy should be done ဟုတ်ဆရာကျေးဇူးပါဟိုဆရာတယောက်ကကြတော့သူ့ရဲ့ CTR case တစ်ခုနဲ့ချိန်ထိုးပြီးတော့မေးထားတာပေါ့နော်ဟို late case အနေနဲ့ diagnosis ရတယ်ဟို TBC ကိုပဲ2လလောက်တောက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးတော့ဆုံးသွားတာပေါ့ဆိုတော့ဟို lung cancer symptom တွေတော့ရှိတယ်ဒါပေမဲ့ဟို smoke กินလည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်ကျတော့ low dose CT နဲ့ check လုပ်တင်ပါဆိုတော့ဟိုဒီလိုရှိခုနကျွန်တော်ပြောလို့ပေါ့ဒီ lung cancer first of all lung cancer symptom ဆိုတာကဟို it's really difficult to say oh lung cancer symptom ရဲ့ low symptom group တခုတော့မရှိဘူးဟိုကိုကဒါ clinical သူ့ရဲ့ symptom တွေအကုန်လုံးမေးကြည့်ပြီးတော့မှ history ကိုမူတည်ပြီးတော့မှကိုပါ suspect ဖြစ်တယ်ကိုပဲစဉ်းစားရတာပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဟလာ chronic cough နဲ့ weight loss နဲ့ဟလာ constitutional symptom night sweat တွေပါရှိတယ်ဆိုတာလေဒီဘယ်လိုခေါ်မလဲအဲ့ဒီ condition တွေကလည်းဒီ different condition တွေအများကြီးမှတွေ့နိုင်တာပဲလေဟုတ်တယ်မလားဥပမာ chronic cough နဲ့ weight loss က TB မှာလည်းတွေ့တာပဲဟုတ်တယ်နော် different other lung condition တွေမှာလည်းတွေ့တာပဲ bronchiectasis chronic lung disease တွေမှာလည်းတွေ့တာပဲဆိုတော့က symptom ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ lung cancer ကို suspect ဖြစ်တယ်လို့ပြောတဲ့ situation ကကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်လို့မရဘူးအဲ့ဒီ symptom ပေါ်မူတည်ပြီးတော့အဲ့တော့ symptom ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ဘာပဲပြောလို့ရလဲဆိုတော့ကဒီ differentially ပေါ်လာတာပေါ့နော်ဟို a few differential ပေါ်လာလိမ့်မယ် either ဟလာ okay ကိုကတော့ဖြစ်နိုင်နေရှိတာကဟလာဟို infection လည်းဖြစ်နိုင်တယ် cancer လည်းဖြစ်နိုင်တယ်နှစ်ခုကအများတန်းအဲ့လိုမျိုး တွေးဟာတော့အများတန်းနဲ့စတာပဲပြီးတော့မှ CT ရိုက်လိုက်တဲ့ခါကြတော့မှသူ့ရဲ့ radiographic appearance အဖြစ်ဒီပုံစံအဖြစ် it doesn't look like infection ဘာလို့လဲဆိုတော့ CT မှာတွေ့တဲ့ဟာကဘာလဲဆို very focalized nodule ဖြစ်နေတယ် right ဆိုတော့နောက်တစ်ခုက lung cancer nodule တွေကတော်တော်များများကသူတို့က asymptomatic တွေများတယ်သူက in situ symptom ရှိလာပြီဆိုရင်များသောအားဖြင့်အကုန်လုံးက late stage တွေဖြစ်တာများတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ cancer က lung cancer ကဟလာ lymph node ဆိုတော့ mediastinal lymph node ကို spread ဖြစ်တယ် pleural involve ဖြစ်တယ် bone ကိုဖြစ်တယ် liver ကိုဖြစ်တယ်ဆိုတော့ everywhere brain ကိုရောက်တယ်ဆိုတော့ဟို late stage တွေကတော့ဥပမာဖြင့်ဟလာဒီကျွန်တော်တို့ဟလာ pharyngeal nerve involve ဖြစ်မယ်ဗျာ vagus nerve involve ဖြစ်မယ်ဗျာဟို recurrent laryngeal nerve involve ဖြစ်လို့ location ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ patient ရဲ့ဟလာဟို voice change တို့ hoarseness of voice တို့ headache တို့ဟို paraneoplastic syndrome တို့ဒါတွေရှိလာလို့ရှိရင်ဒါအဲ့ဒီလက္ခဏာတွေကိုကကြည့်ရတာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒီဘယ်နေရာမှာမဆို lung cancer ရေလို့ဦးစားပေးရတယ်စလို့ရှိရင်တော့ patient symptom description ပေါ်မူတည်ပြီးတော့ကိုက open minded နဲ့ဟို generally broad spectrum broad differential စဉ်းစားပြီးတော့မှကိုက narrow down လုပ်ဖို့အတွက်ကိုတဖြည်းဖြည်းနဲ့ကိုက approach လုပ်သွားမှာပေါ့နော်ဟိုနောက်တစ်ခုကခဏလေးအဲ့တော့ဟို TB ကို treat လုပ်ပြီးတော့မှ late diagnosis ရတယ်ဆိုတာတော့ဒါကတော့ clinical judgment နဲ့ဒီကိုလိုခေါ်မလဲကိုယ့်ရဲ့ approach ပေါ်မူတည်တာပေါ့နော်အသက် you know ဟိုအသက်40နဲ့ cancer ကဖြစ်တာကမဖြစ်ဘူးတော့မဟုတ်ဘူးဒါပေမဲ့ရှားတယ် it's rare ဒါပေမဲ့နောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့တွေ့လာတယ် even non smoker low risk သိရမလားဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲအထူးသဖြင့်ဒီမှာတော့ Asian ဟို ethnic group တွေပါဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ lung cancer non smoker low risk တွေမှာလည်းတွေ့လာရတယ်ဆိုတော့ approach ကတော့လေဒီ any chronic symptom ဟိုပေါ့နော် resolve မဖြစ်တဲ့ chronic symptom ဆိုလို့ရှိရင် regardless of the risk factor we need a workup ဟုတ်တယ်မလားဥပမာ chronic cough for 6 months right ဘာမှလည်းရှာလို့မရဘူး weight loss လည်းရတယ်ဆိုရင် yes
that patient I will do a CT scan. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဟို X-ray မှာအရင်ပြောတိုင်းပဲ X-ray is not good to detect small lesions, small little thing ဆိုတော့ Okay ပါဆရာကျေးဇူးပါဟို HIV patients တွေနဲ့ risk of the lung လေး check လေးပြောပြပါရဆိုတော့ကျွန်တော်ကြည့် HIV က lung cancer risk you know specifically for lung cancer risk တော့အဲ့လိုမျိုးတော့မရှိဘူးအဲ့လိုမျိုးကျွန်တော်တို့တတ် okay မင်းက because of HIV AIDS ဆိုပြီးတော့ဟလာဟို lung cancer ရဖို့အတွက် high risk ဖြစ်တယ်လို့မဟုတ်ဘူးသူတို့က high risk group ထဲမှာမပါဘူး unless the patient meet other criteria ပေါ့နော်ဟိုဒီဖြင့် other immunocompromised condition ဟလာ the other type of lymphoma sarcoma that is a different category ပေါ့နော်ကျွန်တော် lung cancer category တွေတော့ထည့်မထားဘူးပေါ့နော်ဟိုဒါပေမဲ့လို့ဟိုသူတို့ကဒီဖြင့်ဘာလို့လဲဆိုတော့ immunodeficient ဖြစ်တဲ့ condition တွေအကုန်လုံးကတော့ cancer risk ကတော့နည်းနည်းများရှိတာပဲပေါ့ဟိုအရင်ကြီး strong evidence တော့မရှိပါဘူး Okay ကျေးဇူးပါဆရာဟိုနောက်ထပ်မိကုန်းဝင်ထားတာ chemo နဲ့ radio therapy တွေကိုဘယ် age မဆိုပေးလို့ရပါလား well chemo decision or chemo နဲ့ radiation ကကြတော့ age နဲ့ကျွန်တော်တို့မဆုံးဖြတ်ဘူးပေါ့နော်ဟိုအဲ့လိုမဟုတ်ဘူး sorry the main decision ကတော့ staging of the cancer ပေါ့နော်ဟုတ်လားဒီ early stage stage 1 2a လောက်ဆိုရင်တော့သူက curative ဆိုတော့we prefer surgery နဲ့ဆိုရင်သူတို့ကဒီ radiation sorry chemo လက်ချို့ဟာ follow up လုပ်ဖို့တော့မလုပ်ဘူးပေါ့နော်ဒီကြားထဲမှာကျွန်တော် discuss မလုပ်တာကကြတော့ type of lung cancer ကိုကျွန်တော် discuss မလုပ်ထားဘူးဟလာ small cell non small cell squamous adeno အမျိုးမျိုးရှိတယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ treatment တစ်ခုနဲ့တစ်ခုကလည်းမတူဘူး main အဲ့ဒီပုံမူတည်ပြီးပဲဟလာ decision of chemo ယူမလား concurrent radiation လုံးမလားအဲ့ဒါတွေကတော့ it's more to get in depth discussion specialty question ဖြစ်နေတာပေါ့နော် age မှာဘယ် age မှာပေးလဲဆိုတော့ well အသက်60နဲ့ chemotherapy ပေးမယ်ဆိုတော့ဒါကတော့ဟို common sense ပေါ့နော်သူလည်း tolerate ဖြစ်တော့မှာမဟုတ်ဘူးပေါ့ဟုတ်တယ်မလားအသက်80နဲ့ဟလာဟို bed bound ဖြစ်နေတာဟလာ2နှစ်လောက်ရှိပြီဆိုလည်းပဲ chemo သွားပေးလို့ရှိရင်အဲ့ဒီလူကဘယ်လို survive ဖြစ်မလဲဒါဥပမာပြောပြတာဆိုတော့ဒီဖြင့်ဟလာ patient ရဲ့ဟို functional status ကိုလည်းကိုယ်ကစဉ်းစားရသေးတာပေါ့နော် Okay ပါဆရာကျေးဇူးပါဟိုနောက်ဆုံးမိကုန်းတစ်ခုကတော့ဆရာ chronic cough ကို refractory chronic cough ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်နေတယ် normal chest X-ray finding လည်းရှိတယ်ဒါပေမဲ့ CT က accessible မဖြစ်ဘူးပေါ့ဆရာအဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်လို manage ဆက်ပြီးလုပ်တင်ပါလဲအဲ့ဒီမိကုန်းက chronic cough well chronic cough ရဲ့ treatment က we have to find what caused this right well cough suppressant is not the treatment right chronic cough မှာကျွန်တော်တို့ဟိုတကယ်ဒီ paper ကြည့်မယ်ဆိုရင်အနည်းဆုံးတော့ဒီ most common cause of chronic cough ကို address လုပ်ပြီးသားဖြစ်နေရမှာပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကဟလာ post nasal drip ရှိမယ်ဒီ allergy ရှိမယ်ဟလာဒီပြီးလို့ရှိရင် acid reflux ရှိမယ် chronic bronchitis ရှိမယ်ဟုတ်ပါဟို reactive airway disease ဒါမှမဟုတ် asthma ဒါတွေကိုကိုကအရင်ဆုံး history ရောဟို trial of treatment တွေကို you have to eliminate everything right အဲ့ဒါတွေပေးထားရဲ့အဲ့ဒီ condition တွေအခုကျွန်တော်ပြောတဲ့အထက်မှာ cough suppressant အကြောင်းတစ်ခါမှတစ်ခုမှမပါဘာလို့လဲဆိုတော့ cough suppressant is a Tylenol ဟုတ်တယ်မလားသူက fever ရလို့ဟို antipyretic ပေးသလိုပဲ cough ရလို့ cough suppressant ပေးတာဒီ you're not treating the causative agent right ဆိုတော့ခုန possible ဒီ
common causes of cough ကို treat လုပ်ပြီးလို့မှာ patient ကမတက်တာပဲနဲ့ဆိုးလာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဟိုကိုကဒီနောက်ထပ် workup လိုတာပေါ့နော်ဘာ workup လုပ်မယ်ဆိုတာတော့ဟလာ CT ကတစ်ချိန်ရောက်လို့ရှိရင်တော့ at one point မှာတော့တစ်ချိန်မှာတော့စဉ်းစားရတာပေါ့နော်ဟိုဒါပေမဲ့ဟလာဒီနောက်တော့အဖြစ်ကတော့ကျွန်တော်တို့အသက်ငယ်ငယ်နဲ့ chronic cough နဲ့ဟလာဒီ X-ray ကလည်း clear ဖြစ်နေရင်တော့ lung cancer risk ကတော့ဟိုမရှိသလောက်ပါပဲသိရမလားအရင်နေတယ်ပေါ့နော်ဟိုဘယ်နေရာမှာမဆို0တော့လည်းဘယ်လို့မှပြောလို့တော့မရဘူးပေါ့ခုနပြောတဲ့အတိုင်းဟလာအသက်40နဲ့ right ဟို X-ray က normal ဒါပေမဲ့ cough က6 months ရှိပြီဟလာဟို post nasal drip လည်းမရှိဘူး allergy လည်းမရှိဘူးဟလာဟိုacid reflux ကလည်း treat လုပ်ပြီးပြီ patient လည်း medication တွေပေါ်မှာလည်းဟလာဟို ACE inhibitor တွေပါလည်းမရှိဘူးဆိုလို့ရှိရင်တစ်ချိန်ရောက်ရင်တော့ဟိုဒီ CT scan might ဟို we might need to do the CT scan one point ဒီကဟိုအလေးတစ်ခုကပြီးပြပြပါကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာကြုံရတာပေါ့ဆရာတို့နိုင်ငံခြားမှာတော့ကြုံရတာမဟုတ်ဘူးသင်ဈေးကွေထွန်းတဲ့ပြဿနာပေါ့သင်ဈေးကွေကိုထွန်းပြီးတဲ့အခါကျတော့အိတ်ကြတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ဒါရောကျွန်တော်တို့လမ်းကင်ဆာဖြစ်နိုင်တယ်လားဆရာပြောတဲ့ထဲမှာတော့ any clue တွေကတော့ဖြစ်နိုင်တယ်လို့ပြောပါ you know any question ကတော့ကျွန်တော်မှလည်း information မရှိဘူး for the first question ကတော့ဒီချင်းစေးမှာပါတဲ့ chemical ကပါတယ်လဲဆိုတာကိုလည်းမသိဘူး right ဆိုတော့ဟိုကျွန်တော်မြင်ရတော့ you know ဟို I cannot ဟိုဘယ်လိုခေါ်မလဲ evidence တို့ paper တို့ဘာတို့တော့ဘယ်လို့မှဒါကို provide လုပ်ပြီးပြောလို့တော့မရဘူးပေါ့နော်ဟိုကို experience နဲ့အမြင်နဲ့ပြောရင်တော့ anything that you breathe ပေါ့နော် not except air ဟုတ်လား besides air is not good right တော့ဘုရားဆရာခုနကတော့ကျွန်တော်ပြောမေးတဲ့ question ထဲမှာဆရာတကယ်လို့ lung cancer ကိုကျွန်တော်တို့ NTTP ပေးမိလိုက်လို့ရှိရင်ပူဆိုးသလားဘာမှမထူးလားအဲ့ဒါလေးဆရာသိတယ်အဖြေကတော့ဘာမှမထူးပါဘူးဘာမှဟို effect မဖြစ်ဘူးဟို cancer ရဲ့ progression ကိုလည်း worsen မဖြစ်ပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီဘယ်လိုခေါ်မလဲ anti ဒီ immune suppressive treat လုပ်တာနဲ့ antibiotic နဲ့လည်း cancer progression နဲ့ rate of growth က effect မဖြစ်ပါဘူးခင်ဗျကျေးဇူးတင်ပါတယ်တခုပဲရှိရပေါ့နော်ဟို cancer ကိုဒီအခု diagnosis ရမယ်အစားကိုနောက်ထပ်3လမှရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့လေဒီလူရဲ့ဒီ clinical staging ကပြောင်းသွားမှာပေါ့နော်ကိုအောင်မျိုးထန်ကျွန်တော်ကြောက်လိုက်အောင်ပါဟိုကျွန်တော်ဟိုဟာတခုဟိုမိခွန်းလေးတခုဟိုဟာထဲမှာတက်ထားတာကိုကျွန်တော်တွေ့လို့ဒီဗမာပြည်မှာတစ်ခါလေးကြားတော့အဲ့လိုမျိုး different types of tumor marker ပေါ့လေတကယ်တော့ lung cancer တွေတကယ် tumor marker ဆိုတာလည်း clearly တော့မရှိဘူး right အဲ့ဒါကို screening နဲ့တစ်ခါလေးကြားတော့သုံးနေကြတော့အဲ့ဒါကတော့ဒါ rule လုံးဝမရှိဘူးဆိုတာကိုတော့ဟို stress လေးတစ်ခုလုပ်ချင်တာပေါ့နော်ဘာလို့ဆိုတော့ဒီမှာတော့ lung cancer screening တွေဟိုအောင်မျိုးထွန်းပြောသလိုဆရာအောင်မျိုးပြောသလိုဒီ CT scan low dose CT scan rule တစ်ခုပဲရှိတယ်ပေါ့လေဒီ selective smoker ဒီ 20 year back years history ရှိပြီးတော့ ex smoker within 15 years မှာအဲ့ဒီဟာတခုတော့ကျွန်တော် stress လုပ်ရှင်ပါဆိုတော့တော်တော်များများကျွန်တော်တို့တွေ့နေတဲ့အခါကျတော့ result တွေ different types of result နဲ့အဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ဒီ tumor marker နဲ့အဲ့လိုမျိုးဒါတွေကြတော့ CA တွေဘာတွေကတော့တစ်ခါလေးတော့တက်နိုင်တာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒါဒီ screening room မှာတော့တစ်ခါမှတစ်ခုမှမရှိဘူးပေါ့နော် tumor marker ကတော့ဟုတ်တယ်အဲ့ဒါကကျွန်တော်ခေါင်းထဲတောင်မှမဝင်ဘူးသိလားကျွန်တော်ပြောတဲ့အထက်မှာဒီ low dose CT ကလွယ်ရင် there's nothing else there's no magic pills or magic blood tests to do for screening or early detection not like any other genetic there's no genetic study there's no markerအဲ့ဒါတွေကလည်းတကယ်တော့နော်ဟို you know even medical school မှာတွေကကျွန်တော်တို့ pathology ရောပါသင်လာခဲ့ပြီးသားပဲဟုတ်တယ်မလားအခုကတော့အဲ့လိုပါအဲ့ဒါလေးတခုပါကိုကြီးကျေးဇူးဟုတ်ပါတယ်ဟုတ်ပါအဲ့ဒါလည်းဟိုအဲ့ဒီပိုင်းအဲ့ဒါလည်းကျွန်တော်တတိမထားမိဘူးပေါ့နော်ဟိုဖြစ်နေတာတော့လဲ